צאלט מען דף מ א עמוד א', ביי די ווערטער לפר ביי די צוויי פינטלעך, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכריה עליו השלום, פון מיין די חודש'ליכע sponsors די cousins ר' משה ליסאווער ר' חיים מאיר שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע ר' אליעזר בר' ישראל אברהם, ר' קלונימוס קלמן בר' בנימין עליהם השלום. so, אונז האמיר געלערנט א קל וחומר. די גמרא האט מסביר געווען די קל וחומר, און יעצט גייט די גמרא זיך נעמען צו די ווערטער פון רבי ישמעאל אין די ברייתא. so, ס'שטייט די ווארט לפר, האמיר געלערנט, זה פר העלם דבר של ציבור. פרעגט די גמרא, דו זאגסט עס מיינט די פר העלם דבר של ציבור? הא בציבור גופיה כתיב, די ווארט לפר שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור, פארוואס דארפסטו די תורה עס דערמאנען נאכאמאל די פר? so מ'רעדט דאך וועגן די פרשה. אמר רב פפא משום דבעי אגמירי ווייל איך וויל ארויסלערנען פר העלם דבר של ציבור ביותרת שתי כליות אז די יותרת הכבד און די צוויי kidneys די שעירי עבודת כוכבים אז ס'איז applicable פון א היקש צו די עבודה די שעיר פון עבודת כוכבים as well. so אין די תורה שטייט נישט די דין פון מקריב זיין די שעיר פון עבודת כוכבים נאך לערן עס ארויס פון א היקש פון פר העלם דבר של ציבור. מ'וועט זעהן אביסל מער דערפון אין די גמרא ווייטער. סאו ס'דא א special היקש פון דעם לערן איך ארויס איך גלייך צו די שעיר פון עבודת כוכבים צו די פר העלם דבר של ציבור אפילו ביים מקטיר זיין די יותרת הכבד דאס איז די diaphragm האבן געשמועסט די skirt steak די hanger steak און די צוויי kidneys as well. און פר העלם דבר של ציבור בגופו לא כתיב, ביי די פר העלם דבר שטייט נישט די הלכה, און ממילא בהיקש אסור לערן איך עס ארויס פון א היקש, ווייל ביי די פר העלם דבר של ציבור שטייט נישט אז מען דארף מקטיר זיין די יותרת הכבד און די צוויי כליות, נאר ואת כל חלבו ירים ממנו והקטיר המזבחה. אבער ביי די פרשה פון פר כהן המשיח האט די תורה צוגעלייגט אז מען זאל יא מקטיר זיין חוץ פון די חלב אויך די יותרת הכבד און די צוויי כליות. so פון די היקש צווישן פר כהן המשיח צו די פר העלם דבר של ציבור לערן איך ארויס אז ביי די פר העלם דבר של ציבור זאל מען אויך מקטיר זיין די יותרת הכבד און די צוויי כליות, די צוויי kidneys. און ממילא איצטריך לפר, דארפסטו אויך האבן די ווארט לפר צו דרש'נען די פר העלם דבר של ציבור, למיהוי כמאן דכתיבא ביה בגופיה, ס'זאל זיין גערעכנט כאילו ס'שטייט ממש ביי די פר העלם דבר של ציבור, און איינמאל ס'שטייט שוין דא ביי די פר העלם דבר של ציבור קען איך שוין ארויסלערנען פון א היקש די הלכה that it's applicable אויך ביי די שעיר עבודת כוכבים, ולא ליהוי, it shouldn't go into the category פון זאכן, דבר הלמוד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש וואס אונז האבן נעכטן געזען אז ס'ארבעט נישט, it's not a good לימוד לויט רוב שיטות, און ממילא וואלט איך געזאגט ניין ס'שטייט דא ממש ממילא קען מען עס יא ארויסלערנען. אונז האבן געלערנט אויבן אז ביי קדשים איז דא די כלל פון דבר הלמוד בהיקש קען מען נישט נאכאמאל ארויסלערנען נאך א לימוד מיט א היקש, אויב אזוי וואלט איך נישט געקענט ארויסלערנען די דין פון הקטרת די יותרת און די צוויי כליות ביי די שעיר פון עבודת כוכבים פון די היקש פון די פר העלם דבר של ציבור, פארוואס ווייל די פר העלם דבר שטייט נישט דא בפירוש נאר כ'לערן עס ארויס פון א היקש פון פר כהן המשיח, ווי קענט ריוז די extension cord, ממילא האט די תורה נאכאמאל געשריבן ביי די פר העלם דבר של ציבור לפר אז ס'איז כאילו ס'שטייט דא אין די פרשה פון די פר, ווען ס'שטייט א דאפלטע מאל גייט עס כאילו די היקש הייבט זיך אן פון דא קען איך שוין יא ארויסלערנען פאר די שעיר פון עבודה זרה. דער סאטמאר רב זכרונו לברכה איז אמאל געזעצן ביי א בר מצוה, און דער טאטע האט געבעטן פון סאטמאר רב זכרונו לברכה ער זאל זאגן עפעס א ווארט לכבוד די שמחה, ער זאל זאגן א דרשה. האט ער געזאגט א דרשה וועל איך נישט זאגן, אבער א קורץ ווארט וועל איך זאגן, לכבוד די בר מצוה בחור וועט ער זאגן א קורצע זאך. זאגט מען זאגט ביי די ברייתא פון רבי ישמעאל יעדן טאג ביי שחרית, רבי ישמעאל אומר בשלוש עשרה מדות התורה נדרשת בהן, האט ער געזאגט רבי ישמעאל אומר בשלוש עשרה, ווען א בחור ווערט דרייצן יאר אלט, די ערשטע זאך זאלסטו וויסן, די most important זאך איז מידות, מידות טובות. נאכדעם קען גיין התורה נדרשת בהן קען מען זיך זעצן לערנען, אבער אן קיין מידות טובות איז גארנישט ווערט. תניא כוותיה דרב פפא האבן געלערנט א ברייתא אזוי ווי רב פפא שטייט ביי די פרשה פון פר העלם דבר של ציבור ועשו כאשר עשו. מה תלמוד לומר וואס האט די תורה דא צוגעלייגט מיט דעם וואס ער האט צוגעלייגט די ווארט לפר? לפי שנאמר ווייל ס'שטייט ביי די שעיר פון עבודת כוכבים והם הביאו את קרבנם אשה לה' וחטאתם לפני ה' על שגגתם, די לשון הפסוק אין פול איז וכיפר הכהן על כל עדת בני ישראל ונסלח להם כי שגגה היא, והם הביאו את קרבנם אשה לה' וחטאתם לפני ה' על שגגתם. so די ווערטער והם הביאו את קרבנם אשה לה' גייט מען לערנען פשוט פשט, אז ס'רעדט וועגן די פר העולה וואס מ'ברענגט יעדן טאג צוזאמען מיט די שעיר החטאת פון עבודה זרה. אבער די גאנצע חלק פון די צווייטע חלק פון די פסוק והם הביאו את קרבנם וגומר לכאורה איז איבריג ווייל די תורה האט שוין געזאגט פארדעם די פרטים פון די פון די פון די קרבנות. פאר דעם גייט די ברייתא דרש'נען אז די פסוק קומט אונז לאזן הערן וואס וועט זיין די הלכה ביי די שעיר פון עבודת כוכבים. חטאתם, אלו שעירי עבודת כוכבים וואס די פסוק רעדט וועגן, שגגתם זה פר העלם דבר של ציבור. די פר העלם דבר של ציבור שטייט די ווארט שגגה, ווייל ס'שטייט מכל עדת ישראל ישגו, so דרש'נט די ברייתא די ווארט וואס שטייט שגגתם רעדט וועגן א פר העלם דבר של ציבור. חטאתם על שגגתם, די תורה האט צוגעגליכן די צוויי קרבנות, אמרה תורה חטאתם, די שעיר פון עבודה זרה, הרי היא לך כשגגתם, איז אזוי ווי די rules וואס שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור, די היקש לערנט מיך אז וואס? מען דארף מקטיר זיין די יותרת הכבד און די שתי הכליות פון די שעירי עבודת כוכבים, אזוי ווי ביי די פר העלם דבר של ציבור. אבער שגגתם, די פר העלם דבר אליינס מהיכן למדת ווי האסטו ארויסגעלערנט אז מ'דארף מקטיר זיין די יותרת אין די צוויי כליות? לא בהקישא, האסטו עס דען נישט געלערנט פון די א היקש פון פר כהן המשיח? אויב אזוי, אויב די לימוד איז פון א היקש, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען אז די הלכה זאל אנגיין אויכעט ביי די שעיר פון עבודת כוכבים? וכי דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש, קען מען דען ארויסלערנען double use ן א היקש צוויי מאל? תלמוד לומר לפר, פאר דעם שטייט די ווארט לפר, זה לפר זה פר העלם דבר של ציבור, די פסוק האט עס איבערגעשריבן און מקיש געווען די פר העלם דבר צו די פר כהן המשיח, ס'זאל זיין כאילו ס'שטייט די דין פון מקטיר זיין די יותרת הכבד און די צוויי כליות ביי די פר העלם דבר של ציבור בפירוש, לפר זה פר כהן המשיח, נאר וויל דיך זאגן איך וויל עס צוגלייכן צו די פר העלם דבר של ציבור, די ברייתא backs up די לימוד פון רב פפא אז די ווארט לפר דארף מען האבן לויט רבי ישמעאל כדי מ'זאל קענען ארויסלערנען די דין פון מקטיר זיין די יותרת הכבד און די צוויי כליות ביי די שעיר פון עבודת כוכבים מיט א היקש פון פר העלם דבר של ציבור. אמר מר, האבן געלערנט אויבן אין א ברייתא, אין די ברייתא, חטאתם אלו שעירי עבודת כוכבים, שגגתם, דאס איז די פר העלם דבר של ציבור, און ממילא לערן איך ארויס אז מען דארף מקטיר זיין די יותרת הכבד און די צוויי כליות פון די שעיר פון עבודת כוכבים אזוי ווי ביי די פר העלם דבר של ציבור. אבער לכאורה קען מען פרעגן אויף די ברייתא פארוואס דארפסטו האבן די היקש? תיפוק ליה מקרא קמא, איך קען עס שוין ארויסלערנען פון די ערשטע פסוק וואס שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור. מען האט צוגעגליכן דארטן די שעיר פון עבודת כוכבים צו די פר העלם דבר. ווי האט מען געזען די היקש? דאמר מר, אונז האבן געלערנט אין די ערשטע ברייתא, דף לט עמוד ב', החטאת, אלו שעירי עבודת כוכבים. פון די היקש לערן איך ארויס אז מען פירט זיך מיט די שעיר עבודת כוכבים אזוי ווי ביי די פר העלם דבר של ציבור. פארוואס האסטו געדארפט, האט די ברייתא געדארפט האבן נאך א היקש צו לערנען אז מ'דארף מקטיר זיין די יותרת הכבד און די צוויי כליות ביי די שעיר פון עבודת כוכבים. אמר רב פפא, איצטריך איך דארף נאך אלץ האבן א special לימוד, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען ווען נישט די עקסטרע היקש, הני מילי אז איך זאג אז איך לערן ארויס פון די היקש צוצוגלייכן די שעיר פון עבודה זרה צו די פר העלם דבר של ציבור נאר לגבי די דין פון הזאות און מקטיר זיין די חלב דכתיבן בגופיה וואס שטייט בפירוש ביי די פר העלם דבר של ציבור. מ א עמוד ב', אבל יותרת ושתי כליות לא כתיבן בגופיה, עס שטייט נישט בפירוש נאר כ'לערן עס ארויס פון א היקש פון די כהן המשיח, אימא לא אז מ'האט נישט צוגעגליכן צו דעם די שעיר פון עבודה זרה פאר די פר העלם דבר של ציבור, קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא לאזט מיך די תורה הערן מיט א special נאך א היקש אז איך זאל צוגלייכן די שעיר פון עבודה זרה צו די פר העלם דבר של ציבור אויך ביי די הלכה. so ביי די ערשטע ברייתא וואס האבן געהאט לט עמוד א' איז געווארן געשטאנען אז לפר וואס שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור אז מ'דרש'נט עס פאר די פר פון יום כיפור. די גמרא דף מ א מ עמוד א' האט געזאגט, מ'האט קודם געברענגט די ווערטער פון ר' נחמן בר יצחק וואס האט גענוצט די דרשה צו לערנען אז אלע מתנות פון די דם פון יום כיפור זענען מעכב די כפרה, you missed one האסטו נישט געהאט קיין כפרה. רב פפא האט אוועקגעשטופט זיינע ווערטער דוחה געווען און געזאגט אז די פסוק קומט אונז לאזן הערן די ס ביי די דינים פון ס ביי דם און טבילה אז ס'גייט אן ביי די פר פון יום כיפור. די גמרא האט געברענגט א ראיה פון א ברייתא צו די פירוש פון רב פפא, און די גמרא פרעגט יעצט אז פון די לשון פון די ברייתא אליינס לכאורה קען מען שטימען, ס'קען נאך אלץ שטימען מיט די ערשטע וועג, so האסטו נישט קיין ראיה צו רב פפא. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא והא תנא, די תנא וואס דו האסט געברענגט אלץ א backup צו דיין פשט, די רבי אין די ברייתא, מ עמוד ב', האסטו געזאגט לרבות פר יום הכפורים לכל מה שאמור בענין קאמר, עס קומט מרבה זיין whatever was mentioned, איז משמע אז די ווארט לפר וואס שטייט ביי די פר יום פון יום כיפור לערנט אונז אויף יעדע זאך וואס שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור איז applicable as well פאר די פר פון יום כיפור, און included אין דעם איז געווען אז די מתנות הדם זענען מעכב די כפרה. לכאורה דאס איז נישט אזוי ווי דו האסט געלערנט, דו האסט געזאגט אז די פסוק קומט מ'זאל עס לערנען נאר מ'זאל זיך אויפפירן מיט די הלכות פון ס בדם און טבילה, די דריי הלכות ביי די פר פון יום כיפור האבן נישט אלע הלכות, נאר די דריי וואס מ'האט יעצט דערמאנט. זאגט די גמרא תנאי ס'איז א מחלוקת פון תנאים אויב איך לערן ארויס אלע הלכות אדער נאר נאר די דריי. תנא דבי רב, די תנא פון די ברייתא וואס מ'האט געלערנט אין בית מדרש דארט און געלערנט די ערשטע ברייתא, מרבה הכי, איז מרבה אזוי ווי איך האב געזאגט אז ער קומט מרבה זיין פון יום כיפור נאר די דריי הלכות פון ס בדם און טבילה, נישט אז די עני מתנה גייט מעכב זיין. תנא דבי רבי ישמעאל, די תנא פון בית מדרש פון רבי ישמעאל, ער האט געלערנט די ברייתא וואס אונז האבן יעצט ארויפגעברענגט, לא מרבה הכי, ער לערנט נישט ארויס נאר די דריי נאר איז מרבה פון די ווארט לפר, everything that was mentioned, יעדע הלכה אפילו די מתנות זענען אויכעט מעכב. תנא דבי רבי ישמעאל, די ברייתא פון רבי ישמעאל, די בית מדרש פון רבי ישמעאל האט געלערנט מפני מה נאמרו יותרת ושתי הכליות בפר כהן משיח, פארוואס שטייט עס בפירוש אז מען דארף מקטיר זיין די יותרת און די שתי הכליות ביי די פר כהן משיח, ולא נאמרו, ס'שטייט נישט בפירוש בפר העלם דבר של ציבור, נאר מ'האט געדארפט האבן א היקש ארויסלערנען פון די פר כהן און משיח, פארוואס שרייבט מען עס נישט ארויס בפירוש פון ביידע? זאגט די גמרא אביסל אגדתא which is not so common ביי די מסכתא, משל למלך בשר ודם, א קעניג שזעם על אוהבו האט זיך אויפגערעגט אויף זיין חבר, ומיעט בסרחונו, ער האט נישט געוואלט elaborate ן. איבערבעטן, נישט געוואלט ס'זאל שטיין אין די צייטונגען, ער האט נישט געוואלט ס'זאל זיין אויף די רעדיא זיינע עבירות, פארוואס? מפני חיבתו ווייל ער האט אים אזוי שטארק ליב, אזוי אויך דא, די תורה האט מקצר געווען ביי די כפרה, גאנץ כלל ישראל האט געזינדיגט, זיי זענען די גוטע פריינט פון די אייבערשטער כביכול, די פר כהן המשיח איז א יחיד וואס האט געטון א עבירה, די כהן גדול אליינס, די פר העלם דבר של ציבור איז רוב ציבור האט געזינדיגט, ממילא האט די תורה עס געוואלט מקצר זיין, וואס ווייניגער פרטים האט מען אריינגעשריבן. ותנא דבי רבי ישמעאל, נאך האט מען געלערנט אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, מפני מה נאמרו פרוכת הקודש, including די ווארט הקודש בפר כהן המשיח ביי די יחיד ביי די כהן גדול אליינס, ולא נאמר בפר העלם דבר של ציבור, דארט שטייט נישט פרוכת הקודש, ס'שטייט נאר והזה מן הדם שבע פעמים לפני ה' את פני פרוכת הקודש, דאס שטייט ביי די כהן המשיח, מה שאין כן ביי די פר העלם דבר של ציבור שטייט והזה שבע פעמים לפני ה' את פני הפרוכת, שטייט נישט די ווארט בקודש. זאגט ער, זאגט דער תנא דבי רבי ישמעאל, משל למלך בשר ודם שסרחה עליו מדינה, די מדינה rebel ד against אים, זיי האבן געטון א coup, איז אם מיעוטה סרחה, טאמער ס'איז נאר געווען א קליין עולם וואס האט ווידערגעשפעניגט, פמליא שלו מתקיימת, ס'האט נאך אלץ א government, ער איז נאך הייליג, ס'הייסט נאך פרוכת הקודש, he still sanctioned, ער איז נאך אלץ גאר חשוב. אבער אם ריבה סרחה, טאמער רוב עולם האט ווידערגעשפעניגט, אין פמליא שלו מתקיימת גייט גארנישט איבערבלייבן, ווייל דער קעניג נעמט זיי אוועק, עס ממעט פון זייער ליבשאפט, אזוי אויך לגבי דא, אויב נאר דער כהן גדול אליינס האט געזינדיגט, בלייבט נאך די בית המקדש בקדושתו אזוי ווי ס'דארף צו זיין, טאמער רוב ציבור האט געזינדיגט איז כאילו ס'איז נישטא קיין קדושה, everything fell apart, און ממילא ווען די תורה רעדט וועגן די פאר פון רוב ציבור, ווערט עס נישט אנגערופן פון קדושה, מ'איז ממעט אין די לשונות. די פרשה די וואך, פרשת לך לך, שטייט, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. און דער ראפשיצער רב אין זרע קודש שרייבט, אברהם אבינו האט געוואלט אויפטון אזויפיל גרויסע זאכן, ער האט געוואלט מפרסם זיין גדלות אלוקותו יתברך, ער האט געוואלט מפרסם זיין ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, אבער ווען ער איז געגאנגען אויף די mission, איז אלעמאל אריינגעקומען די מחשבה פון די יצר הרע, עפעס א עניוות, ווער בין איך, ווער ביסטו, ווער זאגט ביסט ראוי, דו קומסט פון עובדי עבודה זרה, דיין טאטע האט פארקויפט עבודה זרה, שוין דור דורות, כמה דורות מ'האט געדינט עבודה זרה, דיין שטאט פון וואו דו קומסט איז פול מיט אנשי רשע, דו גייסט מפרסם זיין אלוקותו, ווער זאגט ביסט qualified? נאר obviously ס'איז ענווה פסולה, ס'איז נישט קיין ריכטיגע, ס'קומט נישט פון א גוטע פלאץ, די יצר הרע קומט אן אלעמאל ווען מ'וויל אויפטון, ער קומט אן מיט אזעלכע סארט מחשבות. שטייט אין ספרים הקדושים, אויב דו ווילסט טאקע וויסן טאמער ס'קומט פון א גוטע פלאץ אדער פון א שלעכטע פלאץ, איז דא א simple test. לאמיר זען די יצר הרע זאל קומען מיט די סברות בשעת ס'הייסט זיך זעצן צו א גוטע steak, צו א גוטע סעודה. דעמאלס גייט ער אויך זאגן מי אנכי צו עסן א steak אדער דעמאלס וועט ער דיך לאזן. so טאמער לאזט ער דיך דעמאלס ווייסטו אז ווען ער קומט צו דיך בשעת די עבודה איז עס סתם מעשה יצר. דאס זאגט דער אייבערשטער צו אברהם אבינו, לך לך מארצך, גיי אוועק פון מיט דיינע שלעכטע מחשבות פון ענווה, די שלעכטע ענווה, מארצך, אז דו קומסט פון א שוואכע פלאץ, וממולדתך, פון וואו דו ביסט געבוירן געווארן, מבית אביך, שוין עטליכע דורות וואס דו קומסט פון עובדי עבודה זרה. נאר פארקערט, ויגבה לבו בדרכי השם, גיי טו אויף, גיי טו וואס דו דארפסט טון, whatever דו דארפסט טון זאלסטו אויפטון, גיי העלף כלל ישראל. לייגט דער ראפשיצער רב, דאס איז נוגע פאר יעדע איינער, נישט נאר פאר אברהם אבינו, ווען א מענטש וויל האבן עפעס א התעלות קומט אלעמאל די יצר הרע מיט די מחשבה, ווער ביסטו, עס פאסט נישט פאר דיר, האסט געטון די עבירה, דו גייסט טון די מצוות, דו גייסט מחמיר זיין מיט חומרות, ניין ביסט נישט ווייניג ווי אברהם אבינו, און אויב אברהם אבינו האט נישט געמעגט נוצן די מחשבות, האב דארפסטו אויך אוועקשטופן די מחשבות, טו וואס איז די ריכטיגע זאך, און המאור שבה יחזירו למוטב, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening, looking forward to see each other in person. צו האלטן דף מ א עמוד ב', כמעט אינמיטן די עמוד ביי די צוויי פינטלעך, לפיכך אם נתן כולן כתיקונן וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש שליחות sponsor, די צוויי cousins ר' משה ליסאו און ר' חמיה שטעקל, לעילוי נשמת זייערע זיידעס רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם און רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. so ס'איז געשטאנען אין די משנה, לפיכך, היות אלע מתנות הדם פון די חטאת הפנימיות זענען מעכב, אם נתן כולן כתיקנן, טאמער טוהן אלעס according to code וכו', און איינס שלא כתיקנן, למשל א חוץ לזמנו, איז עס פסול און ס'איז נישטא קיין כרת. אזוי ווי די משנה האט געזאגט, א קרבן ווערט נישט קיין פיגול נאר טאמער ס'איז געווען בכל המתיר, די גאנצע process איז געווען די שלעכטע מחשבה. תנן התם, האבן געלערנט אין מסכת מנחות. ביי די קרבן מנחה איז דא צוויי parts, מען דארף לייגן די קומץ אויף די מזבח, און חוץ פון דעם דארף מען לייגן די לבונה אויף די מזבח. so וואס וועט זיין אויב פיגול, ער האט געהאט א שלעכטע מחשבה פון פיגול, בקומץ ולא בלבונה, ביי part one not ביי part B, אדער ביי פארקערט, ביי לבונה ולא בקומץ, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, די מנחה איז פיגול וחייבין עליו כרת. וחכמים אומרים, אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר, ס'דארף זיין פיגול ביי די גאנצע process, און דא איז נישט געווען בכל המתיר, אויב אזוי גייט עס נישט זיין קיין פיגול. נאר בפשטות פארשטייט מען די מחלוקת, טאמער מ'קען מאכן פיגול אפילו בחצי מתיר, half of the process, אדער דווקא אויב ס'איז ביי דבר השלם די פיגול ביי די גאנצע צייט. אמר רבי שמעון בן לקיש, לא תימא טעמא דרבי מאיר, זאג נישט אז די reasoning פון רבי מאיר אין די משנה איז דקסבר ווייל ער האלט מפגלין בחצי מתיר ממילא אפילו ס'איז נאר געווען ביי איינע פון זיי איז עס שוין פיגול. אלא הכא במאי עסקינן, ווייסט וויאזוי מען רעדט דא, כגון שנתן את הקומץ במחשבה, ער האט ארויפגעלייגט די קומץ פון די אויף די מזבח מיט א מחשבה פון פיגול, און נאכדעם והלבונה בשתיקה without א specific מחשבה יא פיגול אדער נישט קיין פיגול, אדער ער האט קודם געגעבן די לבונה מיט א מחשבה פון פיגול און נאכדעם האט ער געלייגט די קומץ בשתיקה. ביי די פאל האלט ר' מאיר אז די מנחה ווערט פיגול, ווייל קסבר ער האלט כל העושה, איינער וואס טוט צוויי פעולות איינס נאכן צווייטן און די ערשטע געווען מיט א certain פעולה, איז די following די number two גייט זיין על דעת ראשונה הוא עושה מיט די פריערדיגע מחשבה, און ממילא even though די כהן האט אינזין געהאט מחשבת פיגול נאר ביי די ערשטע הקטרה, אבער מיט דעם אלעם ווערט גערעכנט די צווייטע הקטרה מיט א מחשבת פיגול, ווייל ס'איז כאילו מ'האט אינזין געהאט די גאנצע צייט, קומט אויס ס'איז געווען א מחשבת פיגול בכל המתיר, ווייל די original מחשבה גייט ארויף אויף ביידע steps. זאגט די גמרא ממאי, פון ווי האסטו ארויסגעלערנט אז דאס איז די סברה פון ר' מאיר? מדקתני היות אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה לגבי חטאת פנימית, לפיכך, אם נתן כולן כתיקנן, ער געלייגט אלע מתנות פון די דם אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ואחת שלא כתיקנה איינס נישט ריכטיג, איז די הלכה ס'איז פסול, ואין בו כרת, ס'איז נישט קיין פיגול. און ס'איז משמע פון די לשון דווקא ביי די פאל ווי אנלייב האט עס געלייגט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און צום סוף איז עס געווען נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דעמאלס ווערט עס נישט קיין פיגול. אבער טאמער ס'וואלט געווען פארקערט, הא אחת שלא כתיקנה וכולן כתיקנן, טאמער ס'איז געווען אנהייב איז געווען נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, נאכדעם איז עס יא געווען מיט די ריכטיגע כוונה, איז עס פיגול. און מסתמא דער שלא כתיקנה מיינט מיט א מחשבת פיגול, און כתיקנה גייט מיינען בשתיקה, אז ער האט געשוויגן he didn't do anything right. so האלט די תנא פון די משנה אז ווען די ערשטע פעולה איז געווען בשתיקה, די צווייטע פעולה איז געווען מיט פיגול, ווערט נישט די קרבן פיגול. אבער אויב די ערשטע איז געווען מיט א מחשבת פיגול און די צווייטע איז געווען בשתיקה, it's a proper פיגול, so מני, ווי וועם גייט עס שטימען? אילימא וועסטו וועלן זאגן רבנן, ס'גייט אזוי ווי די רבנן פון מסכת מנחות, הא אמרי רבנן, די חכמים האבן דאך געזאגט אין מפגלין בחצי מתיר אפילו אויב די מחשבת פיגול איז געווען די ערשטע חלק פון די מתיר, so ס'קען נישט שטימען ווי די חכמים. אלא נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר. אבער ואי טעמא דר' מאיר, אויב די reason פון ר' מאיר אין מסכת מנחות איז משום דמפגלין בחצי מתיר הוא, און ס'איז נישטא קיין חילוק טאמער די פיגול איז געווען אין די ערשטע חלק אדער די צווייטע, איז אפילו כדקתני אזוי אפילו אויב מ'האט געלערנט ביי די פאל פון די משנה ווען ער האט געלייגט די ערשטע אזוי ווי ס'דארף צו זיין די צווייטע נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, נמי וואלט עס אויך געדארפט זיין פיגול, פארוואס זאגט די משנה ביי די פאל איז נישטא קיין כרת? לכאורה גייט מען זאגן לאו משום דקסבר ווייל ער האלט אז די reason פון ר' מאיר איז ווייל אין מפגלין בחצי מתיר אלא כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה, anything וואס ער טוט איז אויפן חשבון פון די ערשטע פעולה. אמר ר' שמואל בר יצחק נע דארפסט נישט זאגן ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר. לעולם רבנן היא. אין אמת'ן אריין גייט די משנה אזוי ווי די חכמים, ומאי כתיקנן, וואס מיינט די definition פון די ווארט כתיקנן? כתיקנן לפיגול, מיט א ריכטיגע מחשבה וחוץ לזמנו, די proper מחשבה צו טוהן פיגול, ס'אזוי ווי ער זאגט ער טוט א עבירה כשיעור חזון איש, ס'מיינט נישט אז די חזון איש האט געזאגט מ'זאל דאס טוהן, נאר ער האט געטוהן א ריכטיגע ריכטיגע עבירה. so based אויף די פשט רעדט מען אין די משנה אז ער האט קודם געלייגט די גאנצע מחשבה, די גאנצע עבודה, אנהייב האט ער עס געטוהן מיט א מחשבת פיגול, דאס איז כתיקנן, אזוי ווי ס'דארף צו זיין. נאכדעם האט ער עס געטון אן קיין מחשבת פיגול, דאס איז שלא כתיקנה, און די משנה לערנט אונז אז אפילו אויף די אופן וואס ער האט געטראכט א מחשבת פיגול ביי די ערשטע חלק פון די מתיר, ווערט עס אויך נישט קיין פיגול, מען זאגט נישט ער האט געלייגט די צווייטע מתנה אויפן חשבון פון די ערשטע. so לויט וויאזוי ר' שמואל בר רבי יצחק האט מסביר געווען, האלט די משנה אזוי ווי די חכמים אז אלעמאל וועט עס נישט זיין קיין פיגול, אפילו אויב אין די ערשטע חלק פון די פעולה האט ער געהאט א שלעכטע מחשבה ביז ס'וועט זיין literally from beginning to end. און אויב אזוי האסט נישט קיין ראיה פון די משנה אז די פשט פון רבי שמעון בן לקיש און רבי מאיר, ווייל איך קען זאגן אז רבי מאיר האלט מפגלין בחצי מתיר, און ס'איז נישטא קיין חילוק טאמער ס'איז די ערשטע האלב אדער צווייטע האלב, ווייל קען זיין מ'לערנט אזוי ווי די חכמים. פרעגט די גמרא והא מדקתני, היות אונז האבן געלערנט אין די משנה לפיכך אם נתן כולן כתיקנן, ווייל קען די גאנצע process אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ואחת שלא כתיקנה איז עס פסול ואין בה כרת. מען האט נישט קיין כרת און נישט קיין ריכטיגע פיגול, איז משמע ער האט אינזין געהאט ביי די לעצטע מתנה א opposite מחשבה פון די original ones, און לויט וויאזוי אונז האבן מסביר געווען רעדט מען ער האט געשוויגן ביי די צווייטע מתנה און ער האט גארנישט אינזין געהאט סתם ער האט געשוויגן די קאפ was not active, פארוואס זאגט די משנה שלא כתיקנה מיינט אז ער האט אינזין געהאט א opposite מחשבה וואס איז מקלקל די פיגול, מכלל, לכאורה גייט מען ארויסלערנען פון דעם דכתיקנה להכשירה הוא דאתית, באמת א מחשבה פון א מתנה כשרה נישט מיט א מחשבת פיגול. קומט אויס אויב איך לערן די משנה אזוי ווי פשוט פשט אזוי ווי ריש לקיש, כתיקנה מיינט א גוטע מחשבה, שלא כתיקנה מיינט פיגול, אין other words, נישט כתיקנה מיינט כשיעור חזון איש של העבירה, נאר כתיקנה מיינט מיט א גוטע מחשבה, שלא כתיקנה מיינט פיגול, שטימט זייער גוט די לשון פון די משנה. אבער דעמאלס דארף מען צוריק גיין צו די דיוק פון ריש לקיש אז אויב וואלט געווען פארקערט מען האט אנגעהויבן שלא כתיקנה דאס הייסט מיט א מחשבת פיגול און מען האט ממשיך געווען מיט א מחשבה פון שתיקה פון גארנישט וואלט געדארפט זיין די דין זאל זיין פיגול. אויב אזוי based אויף די מהלך איז דא א ראיה צו ריש לקיש אז כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה. אבער אויב מען לערנט אזוי ווי די צווייטע וועג. פון די גמרא אזוי ווי ר' שמואל בר יצחק אז כתיקנה מיינט מחשבה פון פיגול ממש, שלא כתיקנה גייט בלייבן, און שלא דאמאלס די שלא כתיקנה גייט בלייבן שווער, לכאורה גייט מען מוזן זאגן אז מ'לערנט אזוי ווי ריש לקיש די כתיקנה מיינט מחשבה טובה, שלא כתיקנה גייט מיינען מחשבת פיגול, און אויב ס'איז געווען פארקערט אז קודם איז געווען פיגול און נאכדעם געווען שתיקה וואלט די דין געווען פיגול און די עונש וואלט געווען כרת. אויב אזוי based אויף די מהלך איז דא א ראיה צו די יסוד פון ר' מאיר אז כל העושה בדעת ראשונה הוא עושה אויף די מחשבה די original מחשבה. אמר רבא, זאגט רבא, צוויי תירוצים אויף די קשיא. number one, כתיקנן וואס די משנה כאפט אן, מיינט מיט א מחשבת פיגול אזוי ווי ר' שמואל בר יצחק האט געזאגט. און מאי שלא כתיקנן מיינט, ער האט גע change ט די מחשבה, של חוץ למקומו, ער האט אינזין געהאט אז ער גייט עס עסן אינדרויסן פון די ריכטיגע פלאץ, און דאס איז א מחשבה וואס קען פסל'ן and void out די original מחשבה פון פיגול. anytime ס'איז אריינגעמישט ס'איז נישט קיין pure פיגול, מ'האט ערשט געווען חוץ לזמן די ריכטיגע פיגול, נאכדעם האט עס גע change ט צו חוץ למקומו, איז שוין נישט קיין ריכטיגע פיגול און ממילא גייט די עונש נישט זיין כרת. רב אשי אמר שלא לשמו, די צווייטע מחשבה איז געווען א מחשבה שלא לשם חטאת, ביי א חטאת גייט עס פסל'ן די קרבן, so it cancels די אלטע פיגול. so מיט דעם איז נישט קיין pure פיגול און מ'איז נישט חייב קיין כרת. so רב אשי לערנט אזוי ווי רבא כתיקנו מיינט ריכטיג פיגול, שלא כתיקנו מיינט something that breaks up די פיגול, נאר instead פון לערנען אז די צווייטע מחשבה איז געווען שלא במקומו, זאגט אז ס'איז געווען שלא לשמה און ביי חטאת גייט עס cancel ן די דין פון פיגול. now based אויף די פירושים, די משנה רעדט ביי א פאל וואו ס'האט קודם געלייגט מיט די ריכטיגע מחשבה פון פיגול, נאכדעם האט עס געלייגט מיט whatever איז א אנדערע מחשבה וואס איז נישט געווען קיין ריכטיגע מחשבה פאר פיגול אדער חוץ למקומו אדער שלא לשמו. זאגט די גמרא מכלל קומט אויס דכי לא עביד לה, ס'איז משמע פון די משנה אז אויב מען גייט נישט טוהן די צווייטע נתינה חוץ למקומו ושלא לשמו נאר ס'גייט זיין בשתיקה, flat, no מחשבה, מחייב גייט ער יא זיין חייב אויף כרת אויף דעם, פארוואס? ווייל ס'איז ריכטיגע פיגול. די reason אויף דעם איז ווייל די לעצטע נתינה even though ס'איז בשתיקה און האסט נישט קיין מחשבה איז על דעת די original נתינה. קומט אויס ער האלט זיכער it finishes up די מחשבת פיגול. קענסטו לכאורה נאך אלץ ברענגען א ראיה לויט די צוויי פירושים אז די משנה האלט כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה. ס'טאר און עס איז נישט קיין ראיה, אין אמת'ן אריין קען איך זאגן אז אפילו אויב די צווייטע מחשבה איז געווען בשתיקה גייט די קרבן נישט ווערן פיגול. און מ'קען נישט מדייק זיין פון דעם וואס די משנה האט אנגעכאפט א לשון שלא כתיקנה. נאר וואס דען? איידי דתנא רישא, היות ביי די אין די משנה האט ער גערעדט אין די רישא ביי די חטאת חיצונה, אז אויב ער געלייגט די original מתנה מיט א מחשבת חוץ לזמנו, די צווייטע מיט א מחשבה פון חוץ למקומו איז עס פיגול וחייבין עליו כרת, און די reason אויף דעם איז ווייל ביי חטאת חיצונה נאר די original זריקה, די ערשטע, איז די איינציגסטע that makes it or break it און האלט צוריק די קרבן, און היות ער האט געהאט מחשבת פיגול ביי די ערשטע זריקה, איז שוין נישט מעלה און מוריד וואס ער טראכט נאך דעם אראל, פאר דעם איז מיט די משנה מדייק אפילו עס וועט זיין ביי די צווייטע זריקה אפילו א מחשבת פסול ממש, עט עס אויך נישט cancel ן די מחשבה פון פיגול, די דין פון פיגול, ווייל עס איז שוין געווארן א qualified פיגול מיט די ערשטע זריקה. אויב אזוי, תנא נמי סיפא לערנט רעדט אויך ביי די חטאת פנימי ביי די סיפא פון די משנה, אז אויב ער האט געלייגט די original מחשבה חוץ לזמנו כתיקנן אזוי ווי ס'דארף צו זיין צו א ריכטיגע מחשבת פיגול, נאכדעם א מחשבה פון חוץ למקומו וואס איז שלא כתיקנו, עט זיין פסול ואין בו כרת, און אויב ער האט געלייגט די צווייטע מתנה בשתיקה ווערט נישט די קרבן פיגול, איך זאג נישט אז ער האט עס געטון על דעת ראשונה. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט. איז נישטא קיין ראיה צו ריש לקיש פון די משנה, אבער ריש לקיש קען נאך אלץ האלטן אז די גאנצע מחלוקת צווישן די חכמים און ר' מאיר טאמער איך זאג כל העושה פעולה ראשונה איז מחשבה פלוני, אויב ער טוט נאכדעם מיט א סתמא מיט שתיקה טאמער איך זאג ס'ווערט געטון על דעת ראשונה אדער נישט. נאר באמת די סוגיא, די שמועס, איז נוגע צו אסאך הלכות אפילו בזמנינו. א משל, ווען מען באקט מצות, די מצות דארף וואס מען נוצט למצוה, לאמיר זאגן פאר די סדר נאכט, פאר די כזיתים, דארף זיין לשמה. די שאלה איז, די ביאור הלכה ברענגט אז די מנהג ישראל איז מ'איז מעורר די מתעסקים אויסרופן כסדר לשם מצות מצוה. נאר די שאלה איז, איז דאס מעיקר הדין, אדער ס'איז סתם א חומרא? אויב ס'איז מעיקר הדין, איז גענוג וואס מ'רופט אויס, אויב ס'איז מעיקר הדין קען זיין ס'איז גענוג וואס מ'רופט אויס אנהייב פון באקן לשם מצות מצוה, און that's enough for the whole day, פארוואס? ווייל כל העושה על דעת מחשבה ראשונה הוא עושה. קומט אויס מעיקר הדין האסטו יוצא געווען, נאר מ'זאגט עס איבער, מ'זאגט עס איבער סתם ליתר שאת. אבער מצד שני קען זיין ווען מ'זאגט כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה, דאס איז דווקא ביי די מעשה וואס דו טוסט יעצט, דאס וואס דו טוסט יעצט דארפסטו גייסט מקטיר זיין די מנחה, גייסט שפריצן די בלוט, דארפסטו נישט אינזין האבן די גאנצע צייט ביי די קרבן ביי די שפריצן א גאנצע צייט, האסט אנגעהויבן מיט א מחשבה זאג איך דיר סוף פון די מחשבה finishes off on the same train of thought, אבער ווער זאגט אז ביי different שטיקלעך טייג זאל די original מחשבה פון די ערשטע שטיקל ארבעטן ביי די צווייטע שטיקל אויכעט, און נאך מער ווען מען change ט 18 מינוט ס'איז זיכער א real הפסק, ס'איז completely א different טייג אין א אנדערע time zone, און ווער זאגט אז די original מחשבה וועט ארבעטן? אבער ס'דא א עצה וואס ווערט געברענגט אין די פוסקים וואס ארבעט מער ווי כל העושה על דעת ראשון ראשונה יעשה, און דאס איז צום געבן א גילוי דעת. ער זאגט אנהייב טאג whatever איך גיי טון היינט בשעת'ן באקן די מצות זאל זיין לשם מצות מצוה. די reason פארוואס דאס איז בעסער ווייל דעמאלס דארף מען נישט טראכטן וואס האט ער געטראכט דעמאלס, האט ער אינזין געהאט די זעלבע פון די ערשטע אדער נאר יעצט איז א אנדערע מחשבה. ער האט דאך געזאגט קלאר מיין מחשבה איז א גאנצן טאג לשם מצות מצוה. מ'זעט אז ווי זאגן די בטשוטשער רב'ס גילוי דעת פארן דאווענען שחרית אינדערפרי אז אלע כוונות אלע שמות זאלן זיין מיט די ריכטיגע כוונה, מ'פארלאזט זיך אויף דעם, פארשטייט זיך ס'איז בעסער, די מדקדקים זענען משתדל אז מ'זאל אינזין האבן ביי די גאנצע מצוה, ביי די מצות, ווי יענץ זאל נאר זיין כסדר אינזין צו האבן די ריכטיגע כוונות, אבער ס'איז גענוג מ'העט זיך פארלאזן אויף דעם אז מ'זאל מיט די גילוי דעת בדיעבד that should be enough. אבער אויף די חלק אויף די צד אז דאס איז נישט גענוג, זאגט מען די גילוי דעת אנהייב טאג, just in case ס'איז נישט גענוג וואס איך האב געטון אנהייב, פארלאזט מען זיך מיט די גילוי דעת. now אינטערעסאנט איז אז אין די סידורים און די מחזורים, נאך התרת נדרים פון ערב ראש השנה צו טייל זאגן עס ערב יום כיפור, טייל אפילו ערב הושענא רבה, על כל פנים איז דא א גילוי דעת אויכעט וואס מ'זאגט נגד היצר הרע, און מ'זאגט אני מגלה דעתי ורצוני בכל ליבי, כי רצוני און מאוויי וכוונתי לעבוד את בוראי און ווייטער, מ'זאגט דארט ווייטער, מ'איז ממשיך, דכל מחשבה דיבור ומעשה שהם נגד רצונו יתברך, מעכשיו בטלים ומבוטלים. now די main סיבה פארוואס מ'מאכט די גילוי דעת, איז בשעת יציאת נשמה קומט די יצר הרע מיט א מורא'דיגע שווערע מלחמה, און היות די מענטש איז mentally און physically אין א שווערע מצב, האט ער נישט קיין שליטה אויף זיין גאנצע body און אויף זיין מחשבה, און ער try ט אריינצוברענגען דעמאלס שלעכטע מחשבות פון כפירה. נוצט מען מיט דעם מסירת הודאה אז even though ס'איז נישט קיין היתר זיך אויפצופירן בפריקת עול, אבער על כל פנים ס'זאל העלפן פאר די צייט זאל מען זיין saved, מען זאל נישט אריינפאלן אין דעם מכשול. צדיקים האבן געטייטשט מיט דעם ואתחנן אל ה' בעת ההיא לאמור. וואס הייסט ואתחנן אל ה'? מען דאווענט צום אייבערשטן אז בעת ההיא, אין יענע שווערע מינוט, גלייך פאר יציאת נשמה, זאל מען זוכה זיין לאמור צו זאגן השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, און נישט די יצר הרע זאל האבן א שליטה אויף אונז, חס ושלום אריינברענגען מחשבות זרות און מחשבות כפירה, on that note, לאמיר שוין גיין ווייטער.